Бу бүгүҥҥү быыстапкан бу эһиги үлэлэргит аны туран Дьөһөгөй ситимэ диэн ааттаах. Дьэ бу туох сыалтан, соруктан дьэ бу маннык үлэлэр бардылар уонна тоҕо маннык диэн ааттаатыгыт? Биһиги былырыын ровно бу Дьөһөгөй ситимэ үлэлээбиппит биир сылын туолар, туолла. Бу сэтинньи ыйга кырдьаҕастар декадаларыттан саҕалааммыт кырдьаҕастарга мастер-класс биэрэн бараммын эмискэ маннык проегы оҥоруохха баар оҥоруохха сөп эбит диэн толкуйга киирбитим. Онно былыр-былыргыттан биһиги өбүгэлэрбит, туохтарбыт, төрүттэрбит саамай эр дьону харыстыыллар эбит олоро сирдэриттэн. Ол олоро сирдэригэр кинилэр саахымат тигиитэ олбох, тирии тигиитэ олбох, сөрүөҕэ, сөрүө, сөрүөнэн билэн наара ороҥҥо, сөрүө олбох оҥостоллор эбит. Оннук санааттан мин бу хас биирдии баһылык, хас биирдии ыал, нэһилиэкпит баһылыктара бары сөрүө олбоххо олорон бэйэлэрин чөл туруктарын, бэйэлэрин төрүттэрин биллинэр, иҥэрдинэр диэммин ол санааттан эмискэ бу проект үөскээн кэлбитэ. Сөрүө олбох 75 диэн Кыайыы 75 сылынан санаа туохтаабыппыт оҥорбут атын толкуйдаан оҥордум. Онно ким баҕалаах кэлэн кыттан бу өрдөхтөрө дии? Аха, бу манна буоллаҕына биллэриинэн бу Олоҥхо дьиэтигэр кэпсэтэн Олоҥхо дьиэтин директора Вера Васильевна Колпашникова кини өйөөһүнүнэн кини идеябын өйөөн наһаа үчүгэйдик бу манна нэдиэлэҕэ биирдэ мастер-класс ыытар туһунан биллэрии таһаараммын онно ким баҕалаахтар кэлэн үөрэммиттэрэ. Аны туран бу өрөллөрүгэр материаллара барыта бэйэлэриттэн. Материаллара барыта бэйэлэриттэн. Хас биирдии туоҕуттан бу маннык ситии оҥороруттан саҕалааммын хайдах хатартан саҕалааммын үөрэппитим барыларын ким да олох сатаабатах билбэтэх дьоннор кэлбиттэр билбэт дьоннор олору олох хара мынайдыгыттан олох аан бастакы хардыыттан үөрэппитим. Аны туран бу эн иннигэр турар остуолга дьэ бу сэлээппэ, араас суумкалар, дэйбириттэн ити олбоҕор тиийэ. Барыта бэйэн оҥоһуктарын. Бу барыта бэйэм оҥоһуктарым. Быйыл буоллаҕына бу Кыайыы сылынан диэн бу куйуур куйуур оҥорбутум. Бу Якутия мастеровая турбута. Куйуур уонна ити балык угар мөһөөччүгэ совет дэнэр. Маны өрөргө үөрэнэммин хайаабытым, оҥордум саҥа оҥоһугум. Былыр оттон биһи сахаларбыт саамай балыктан өрүһүнэн тыыннаах хааллахтара дии. Хайааммын бу кыайыы сылыаранааммын куйуур оҥордум. Кимиэхэ үөрэммиккиний? Мин бастакы үөрэнээччим, аан бастакы хатыыга үөрэнээччим Горнай улууһугар баар Ефремова Варвара Ефимовна диэн. Онно анаан-минээн Бэс Күөлгэ тиийэммин хатарга, буукка хатарга үөрэммитим. Онтон кэлэн бараммын олох сатаатым диэммин, туохтааммын аны сөрүө оҥоруохпун баҕараммын Стручкова Прасковья Ильинична үөрэммитим. Киниэхэ олус улахан махталлаахпын. Кини бу миигин ыарахан үлэҕэ уһуйан маннык улахан выставкаҕа тиэртэ диэммин махтанабын. Сөп. Ити аны туран бу хабаҕынан сумка сытар дии. Аха, ити эмиэ биир эмиэ улахан үлэ буолуохтаах. Аха, бу хабаҕынан оттон бэйэм идэһэлэрбиттэн хабахтарын ыламмын хатараммын, туохтааммын бу бэйэтин сиэлинэн Киэргэл оҥорор. Киэргэтэммин аһа буолан хабах сумка. Обработката наһаа ыарахан. Оттон дьиҥэ кыайар сатыыр киһиэхэ түргэн курдук. Онтон билбэт дьоҥҥо ыарахан курдук. Ааһа. Обработкатыттан кыратык билиһиннэриэн дуу? Дьэ аан бастаан холобура Аан бастаан дьэ кэннэ өлөрөн баран хабаҕын ылан баран үс хонукка уутун уларыта-уларыта күн аайы уларыта-уларыта уксустаах суодалаах ууга уган үс хонук сытыарабын. Ол кэнниттэн үрэбин. Онно наһаа үчүгэйдик сымнаан били улахан буолан тахсар. Дьиҥэ хабах олох бичикаайык буолар дьиҥнээх туга сиикэйинэн көрдөххө туохтан онтон ол үрэн бараммын дьэ имитэбин. Имитиитэ оттон боростой уунан даҕаны суоратынан да имитэҕин. А так түргэн 15 мүнүүтэнэн иһин биир хабаҕы имитэн бүтэрэр. Күүстээх илии наада. Оччотугар бу соҕотох эрэ суумка буолбатаҕа буолуо. Оо, бу соҕотох эрэ буолбатах, бу бэйэбэр бастыга хаалбыт бастакы үлэм диэбит курдук боруоба уонна барыта бардаа дьэ. Бастыга эрэ буолбатах. Аны ити аттыгар эмиэ дьахтар кыра суумката турар. Аа, бу буллаана кыл кыланан тиийэр. Банагата фирмаар уонна бу тимир киэргэллээх оҥорбутум. Дьэ, бу үлэн манна эрэ буолбатаҕа буолуо. Ханна эрэ бэлэххэ барбыта буолуо, ким эрэ кэтэ сылдьара буолуо, ким эрэ илдьэ сылдьара буолуо. Ол курдук аан бастаан, аан бастаан дьэ маннык улахан үлэн тугуй? Аан бастаан, аан бастаан мин ото Парасковья Ильиничнаҕа сөрүөҕэ үөрэммитим аха. Ол бастакы үлэм бу турар. Аан бастакы үлэм. Бу маны бу синньиэс гына хаппытым олун чараас намчы. Маны Парасковья Ильинична бу ситиибин өрөн аҕалбыт ситиибин көрөн, ой наһаа синньигэстии өр оҥорорум буолуо диэбитэ. Онно маннык улахан оҥоро харамына кытта маннык улахан оҥорбуппуттан наһаа сөхпүтэ. Сөхпүтэ уонна хайҕаабыта. Бу улахан оҥорбуппут. Обычно били мин билигин ити бэйэм маннык улахан оҥорбут буоламмын, хайда эрэ бэйэм сүрэхпэр астарбыт буолан үөрэнээччилэрбин ити кыра олбохтон быйылгы проекпынан туохтааммын. Саҕалаатаххытчы. Аха, саҕалаатыбыт. Тиэрдэн да тиэрдэн размер, сороктор арый улахан. Ити чараас диэн ол аата интикен эмиэ маннык кыл тутумуттан эмиэ тутултахлаайа. Хатыытыттан ситиин синньигэһиттэн тутуллар холобур арахсар. Бу улахаттар буоллаҕына бу элбэх сиэн тарар эгэ уонна суон буолар уже туга ситиитэ. Ситии диэн маннык буолар Аны туран ол туох сылгыга туттар ити ити Аа бу дьэ. Бу сулар курдук оҥороору бэлэмниэчэбин бүтэр иликпин. Сылгы баспыатыгар игин туохтаарым. Саҕалаабытым уонна саҕалааһыҥҥа диэммин көрдөрөммүн суулар оҥоһуллуохтаах Эһиги дьиэ кэргэн бэйэҕит бааһынай хаһаайыстыбалааххыт сылгынан дьарыктанаҕыт Биһиги бааһынай хаһаайыстыба буолбута биһи личное подсобное хозяйство диэн. Онто сылгылардаахпыт. Сылгыларбыт оттон биэлэрбит бэйэбитин кытта тэҥҥэ кырдьан иһэллэр. Эдэрэ билет туохтуур иитэр ыарахан курдук сааһырбыт киһиэхэ. Урут ииттэр ииппиппитинэн билигин олоробут. Ол иһин маннык бу эн үлэҕин көрдөххө, барыта бу бэйэбит туохпут диэххэ дьөһөгөйбүт материалыттан оҥоһуктар. Ааха. Бу сумка деген киһи этэ барбат буолаайы. Өссө даҕаны улахан үлэлэр эйин күүтэллэр буолуо. Улахан үлэ һэн былааннар баар. Билигин хаамыйатын баҕарарым диэн ити суҥ сөрүө диэн оҥоруохпун баҕарабын. Суҥ сөрүө диэн ол аата били саас түүлүүр дии сылгы. Ол ону тараан ыламмын анан оҥоруохтаахпын маннык. Сөрүө оҥоруохтаахпын. Ону буоллаҕына күн сөрүө оҥорорум дуу диэммин баҕарабын. Күн сөрүө диэн төгүрүк улахан. Аны туран бу бэйэн олох кинигэ утары бу үлэлэргин кинигэ курдук оҥорон таһааран эрэр эбиккин. Бу бастаан буоллаҕына бэйэм олоҥхо ыһыаҕар бэйэм бэйэбэр бэлэх оҥостубутум. Бэлэх оҥостубутум. Талааннаах киһи утумнааччылардаах буолар диэннэрини диэбит курдук. Бэйэм бу манна туохтааммын хардыынан бастаан хайдах, онтон хайдах диэбит курдук туһунан. Кэнники оҕолорбор дуу, чугасыан кини хаалай буоллаа дии үөрэх курдук. Маны ити дьоннорбор көрдөрөммүн манан Уонна манна үөрэппит, мастер-класс оҥорбут оҕолорум, дьоннорум, саха-французскай школаҕа кэлбит туохтар, омуктар, франциялар сыл аайы мастер-класстар аналлар. Наһаа сөҕөллөр, наһаа туохтууллар, интэриэһиргииллэр. Онно кэлэннэр акка хатааһылаан диэн, сылгы аһын аһаан, бэйэм балаҕаннаах буоламмын онно приемнуубун. Сөп. Онтон бу быйылгы сылга эмиэ бу куйуур саха омук тэрилэ диэн эмиэ. Бу саха омук туоҕа диэммин тэрилэ диэммин оттон эмиэ бу куйууру мээнэ оҥоро иликтэр. Выставкаларга илдьэбин илдьэбин олох куйуур суох. Ол иһин быйыл бу Якутия мастервайы туохха выставкаҕа бу маны көрдөрдүм. Онно эмиэ бу литератураттан аламмын көрөммүн, үтүктэн үөрэнэн Хас биирдиим эмиэ туттар тэрилин туспа хайааммын, маннык киһи оҥорон сөп эбит диэммин эмиэ кинигэ таһаардым. Бэйэм бу домашний архив буолар. Бэйэм туппутум. Аны туран иис бириэмэ бөҕөтүн ылар. Эн бириэмэҕэ хайдах аттараҕын? Атын бириэмэни киһи аттарар саамай сыаллаан-соруктаан, бастаан былааннаан. Күннээҕи былааҥҥын күн аайы толоруохтааххын диэн. Сарсыарда ойон тураат, бэҕэһээ былааннаабыт былааннаабыккыттан отто саҕалаан киирэн барар буоллаан дии. Мин эмиэ сиэннээхпин, сиэн көрөбүн, оҕолордоохпун, оҕолорбун иитэбин, кэргэннээхпин, кэргэммин аһатабын. Оттон син бэйэтэ, самый главное киһи бэйэтэ сыалын-соругун дьаныардаахтык, дьоһуннаахтык күннээҕи олоххун туһалаахтык атаарар гына олоруохтааххын. Киэһэ сытан баран саны туохтуубун сарсын онтон саҕалыыбын диэн сурунаҕын. Ол атыыгынан саҕалыыбын мин. Сарсыҥҥыттан бу, бу бүтүөхтээх оҥорон иһэр. Сарсын бу бүтүөхтээх маныаха ылы диэбит курдук. Онтон ити бу бэйэҕэр ити илиигэ тутан турар дэйбиир. Ити эн долгуйбуккун, санаарҕаабыккын, кыалҕа ылларбыккын барытын кини уоскутар быһыылаах. Бу маны бэйэн оҥорбутун дуо? Бу бэйэм оҥорбутум. Сөп бастакы дэйбиирим. Бу ууга эмиэ бэйэбит оҥорбуппут. Прокопий Николаевич бэйэтин оҥорбуттуга. Аны бэйэм бу бастакы аан бастаан оҥорбут дэйбиирим баамай араспат аргыам диэ. Аны сахалыы таҥас кэттэхпинэ маны туппатахпына уоскуйбаппын диэ. Сөпкө эттин ити долгуйаргын барытын кини тохтуур. Уоскутар. Уоскутар. Аа, чэрэ манна салгыы көрүөххэ эрэ манна үлэ бөҕөтө баар. Маны биһиэхэ көрдөрөр чэрэ эн бу манна кимнээх үлэлэрэ туралларый? Манна буллаҕына үөрэнээччилэрим бэйэлэрин бастаан бэйэлэрэ сатыыр оттон бу дьөһөгөйтөн оҥоһуллубут сэлээпэлэр бааллар. Бу балар буоллаҕына мин бу именно сөрүөнү эрэ оҥорбуппут диэбэккэ эрэ сөрүөн иннинэ кинилэр эмиэ сатыыллар эбит. Сөп. Ол гынан баран сөрүөнү оҥорботохпута саха буолбаппыт диэн сыалтан-соруктан бу ситэрдилэр бэйэлэрин оҥоһуктар. Сөрүөнэн ситэрэн биэрдилэр. Бу Нина Петровна үлэлэрэ. Аха, шляпа туох бу барыта киниэнэ. Покровскайтан кэлэн үөрэннилэр ким Барамыгина Екатерина диэн кэлэн наһаа сүрдээхтик, наһаа үчүгэйдик оҥорор үлэлэрдээх иһин бу үлэлэри баар киниэнэ. Ону таһынан бу аныгылыы технологиянан били спицанан иин бу сөрүө оҥоро сатаабыттар. Сөп. Ону билигин бу Нина Петровна номнуо дьиннээх төрүт сахалыы сөрүөнү оҥорон бу выставкаҕа кэлэн турарда, аҕалан турарда. Бу эмиэ күрүчүөгүнэн оҥоро сатаабыттар дии. Бу кинилэр ол аата хааннарыгар, ис туруктарыгар, төрдүлэригэр хайаан даҕаны былыргылыы оҥоһукпутун, төрүт культурабытын оҥоруохтарын баҕараллара көстөр. Ол иһин бу нуучча тугунан вязание буолла дии нууччалыы. Нуучча суолунан. Аха, нуучча тугунан оҥорбуттар. Бу валяние диэн баар эмиэ. Бу кинилэр мантыгайдарын билигин ол дьэ сөрүөҕэ кубулутаннар чисто сахалыы оҥорорго дьэ таҕыстылар. Сөп. Аны мин дьоннорбор сыалым-соругум үстүү сөрүөнү оҥоруохтаахпыт олбоҕу. Ол ата киһи бэйэтэ үс куттаах. Сөп. Ол биһиги бу салгын кут диэн сөрүөнү көрөбүт бу. Бу. Үөһэрээккэ турар. Бу салгын кут диэн сөп. Онтон бу буоллаҕына бу арыыта сыыһа ыйаммыт. Чэ буолун ничего. Бу буоллаҕына буор кут диэн. Ол ата саахымат айыы. Сиргэ эн хаамаҕын саахыматтыы. Онно барабыт, манна кэлэбит, итинник барабыт. Ол иһин мин бу сөрүөбүн сөрүө олбоккун саахымат диэн ааттаатым. Бу салгыны буоллаан бу тыал курдук хайдара маннык ойууларна таҥалай ойуу. Онтон бу күн күн сөрүөнү мин ийэ кут диэн. Сөп. Бу ийэ куппутуттан саҕалаан бу маннык саҕалааммын бу ийэ куту. Ол иһин буолла бу манна бу үс сөрүөнү бүтэрбиттэр быыстапка турдулар, сорохтор утан бүтэрбэтилэр. Ол гынан баран бүтэрээччи бүтэрэн эрэллэр иһин бааллар. Аны 75 сөрүөнү оҥордубут. Ити төһө бириэмэҕэ оҥордубут? Биһиэттэн сылы бу пандемия мэһэйдээбэтэ буоллар биһиги дьиҥэ саас ыам ыйыгар почти бүтэрбиппит ээ. Анна быыстапкабыт онно туруктаата кыайыы ылыгар. Аны бу пандемиянан карантинанан бары онлайн олорон дистанционно олороммут үлэлээтибит. Кыайыы ылыгар биһи уже 60 устукун оҥорбуппут. Аны туран үөрэнээччилэрим бааллар. Миигиттэн үөрэнэннэр номнуо бу Окоемова Евдокия Назаровна оҥордо бу. Бэйэтэ оҥордо уонна кини уже биэс киһини үөрэтэ сылдьар. Үөрэнээччилэрдээх номнуо сөп. Бу Кундаяна Эрлик бу оҥордо. Бу Кундаяна Эрлик эмиэ номнуо уонтан тахса киһини WhatsApp нөҥүө үөрэттэ. Эмиэ үлэлэрин тиһэн хаартыскалаан ыыппыта. Аны ити билигин бэйэм эмиэ бу сөрүөм проегынан эмиэ итинник кинигэ оҥотторо сылдьабын. Отуойбар ол кинилэр үлэлэрэ киирдэ. Сөп. Уонна бу манна биһиги Хамаҕаттан дьонноро, сэргэлэрэ бу бу бааллар. Бу баар турар. Аха, үтүө дьыала сеттон биэһинэн диэн Хамаҕаттаҕа эмиэ бэйэм балаҕаммар дьоммун-сэргэбин эмиэ үөрэтэн бу кинилэр үлэлэрэ. Бу Хамаҕатта кырдьаҕастара, эдэрдэр да бааллар, эмиэ оҥордулар. Бу үтүө дьыалабыт үлэтэ буоллаҕына, бу ветераннарга барыахтаах. Үтүө дьыалабыт. Үтүө дьыала 75 диэн акция Хамаҕатта биллэриллибитэ. Онон бу үс үлэбит кинилэргэ барыахтаах. Уонна хас биирдии нэһилиэк баһылыга олорор олбохтоох буолуохтаах диэммит бу Иван Николаевичка баһылыкпытыгар Иван Николаевичка буоларбыппыт. Онтон бу пандемия бириэмэтигэр буолан выставкабыт хайдах буолара биллибэт, маны туттарыахтаах этибит хас биирдии. Ол курдук улуус главатыгар эмиэ болоҥхолор оҥордулар, Нам главатыгар эмиэ. Аха, бу оҥорбуттара бу тураллар. Онон олус сүрдээх үчүгэй үлэ диэххэ. Киһини уоскутар, киһини эмтиир, ыарыйдаххына иһин хайда эрэ итини туттаххына уоскуйаҕын. Чэпчээбит курдук. Чэпчээбит курдук буолан тахсаҕын. Сөп бу хас биирдии ойуута суола-ииһэ эмиэ туһунан тус туһунан эмиэ суолталаах буоллаа дии. Аха. Бу булана Покровскайтан кэлбит. Бу хас биирдии бу бэйэтэ эмиэ бу мантыкай бу маннык бу арбаанча диэн сөрүһэп. Бу арбаанчаны бу туохтаан өрөн кини эмиэ дьоҥҥо үөрэппитэ. Инньэ гынан бу үөрэммит дьонноро бу оҥорон ааллалар эмиэ. Бэйэбит испитигэр эмиэ ким тугу сатыырын үөрэтиһэбит бэйэ-бэйэбитигэр. Онно бу Дьөһөгөй ситимэ диэн именно бу сөрүөттэн саҕалааммыт бу группаны Дьөһөгөй ситимэ диэн ааттаатыбыт. Онно биһиэхэ сирбэттэн тахса киһи баар. Өссө даҕаны элбиэххит турдаа. Элбиэхпит Ким баҕалаах кэлиэн сөп буоллаа. Саамай эдэрбит 30 саастаах киһи, отуччалаах киһи. Уонна хаамай кырдьаҕас балта септуоннар тахсыбыт инжеттер бааллар. Алта сааллахха биэһин биэсин курдук буолар дии. Сөп. Манна олохтоохтор эрэ буолбакка атын улуустан кытары кэлэн. Аха, Покровскайтан кэлэн сылдьан үөрэнэн үөрэннэ ол Екатерина Николаевна. Уонна оттон нэһилиэктэртэн кэлэллэр. Нэһилиэктэртэн кэлэн наһаа үчүгэйдик үөрэнэллэр. Оны билигин да иһиттэхпинэ баҕалаах элбэх быһыылаах, онон бу пандемиянан сибээстээн тохтоон олордохпут бары даҕаны. Манна биир саамай интэриэһинэй бу Трапезникова Мария Дмитриевна үлэтэ турар. Бу буоллаҕына бу 78 сыллаахха бу сөрүөнү бу 78 сыллаахха бу сөрүөнү кини эбээтэ оҥорбут. Сөп. Ону булан аҕалан миэхэ телефонунан мин оннук эргэ сөрүөлээхпин ону сүбэлэттэриэм этэ диэтэ. Ону манна олоҥхоҕо аҕаламмын, олоҥхоҕо туохтааммын барытын туох баарын барытын аҕал диэтэм дии. Онно киһим дьэ бу маны аҕалла уонна куул муҥунан, сыттык хаатын муҥунан бэлэм өрүллүбүт ситиилэри аҕалла. Сөп. Бабушка ол эмээххин, эбээтэ эмээххин барытын хатан баран эмиэ өссө биир сөрүөнү оҥоруохтааҕын кыайан оҥорбоккуттан аннара аннара дойду барда дии. Ол ону булан мин өй киллэрдим, эн бу эбээн тугун хайааҥҥын өссө биир сөрүүтэ оҥор. Бу бэлэм Суолун туохтан батыһан. суолун батыһан бу биир бэлэм ситииттэн эйиэхэ таах тахсар эбит диэммин. Сөп. Инньэ гынан бу ол ситииттэн бу оҥорон Ол таһаарда. үлэтин түмүгэ. Ол үлэтин түмүгэ. Эбээтэ үлэтэ иккис сөрүөтүн курдук буолла. Бу тахсан кэллэ. Сөп. Бачча элбэх уонна өссө бу төгүрүк оҥорбут эбит бу. Олбох. Бу ньучалыы туттаабыт. Ол сыллар тухары оннук бэлэм өрүллэн баран туох да буолбакка Туох да буолбакка ампаарга сыппыт. Аны ампаартан булан били быраҕыллан хаалла эбитэ буолуо. Аны бу Мария Дмитриевна эбэтин кэриэстээн ылан бэйэтигэр дьэ бу ылан ровно мин бириэмэтигэр үөрэтэр буоламмын киинэн онтон билигин аны бэйэтэ эмиэ туспа хатан үөрэнэн оҥорон баҕарар. Маннык Улахан үлэни ылсарга, үлэлииргэ баҕа санаа наадаллар. Киһи баҕалаах буоллаҕына. Баҕалаах буоллахха, киһи баҕарар бэйэтин баҕатыттан сыаллаах сорохтоох буоллаҕына баҕан туолар. Манна буоллаҕына өссө Тулагыттан үлэ баар. Тулагыттан Арсентьева Розалия Ивановна диэн норуот маастара. Кини буоллаҕына туоска норуот маастар, туоһунан үлэҕэ. Ол гынан баран бу сөрүөҕэ оломмиенка үөрэт диэн эмиэ көрдөһөн туохтаан именно дьиэбэр кэлэн хоноһутан үөрэммитэ. Уонна бу улахан үлэни бүтэрдэ. Аны итинник норуот маастардара эмиэ миигиттэн көмө көрдүүллэриттэн наһаа үөрэбин. Оннук. Аха. Бу эмиэ кини үлэтэ дуо? Ити мин бэйэм үлэм турар. Улахан эмиэ иккис улахаттар кэнниттэн. Раиса Другина диэн норуот маастара эмиэ үөрэммиттэ. Ватсабынан аан бастаан 2016 сыллаахха дылы үөрэппитим. Ватсап нөҥүө. Онно үөрэппит дьоннорум именно сөрүөнү кыайан бүтэрбэккэ сылдьабыт, билбэккэ сылдьабыт диэннэр көрдөһөөччү элбэх этэ. Ньурбаттан үөрэммиттэрэ, Уус Алдантан үөрэммиттэрэ, Амма, Таатта, Чурапчы дьэ улус боо үөрэммитэ. Онно биир 78 саастаах бабушка сөрүөнү үөрэниэхпин баҕарабын диэн Ньурбаттан, Ньурба улууһуттан көрдөһөн оҥорбута. Уонна кини эмиэ кылынан тугунан эмиэ тэсэлээпэ оннук маннык барытын оҥорор эбит. Ол гынан баран маастар буолбакка илдьибит. Сөрүөнү оҥорбута, тута маастар буолбута. Тыы. Аха. Сөп. Онон мин үөрэппит уһуйааччыларбыттан үс маастар үөскээтэ. Таҕыста. Сөп. Хойут бэйэм маастар буолбатахпын гынан баран, дьоҥҥо туһалаан оҥорбуппуттан олус киэн туттабын, олус үөрэбин. Сөп. Уонна буоллаҕына норуот маастардарын үөрэтэрбиттэн олус астынабын. Миигиттэн көмө көрдүүллэриттэн. Оннук. Оннук. Ааһа. Сөп. Аны туран бу альбомнаргыттан көрдөххө бу Стелка диэн, ити дэйбиирин арааһа диэн. Аны туран Карамашка бу. Аныгылыы. Тараах кыптыы Егор Карамашка диэн. Оҥорбутум чороон быһыылаах туохтааммын, кытыйа быһыылаах туохтаах иһиттэр курдук оҥороммун. Ээ, биир маннык Биир уһуҥҥа оҥорбутум. Ээ, сөп, сөп. Манна үөһэ кыптыый расческа, манна иннэ сап иҥ киириэн сөп диэбит курдук. Бытаххайыгар. Уну араастаан киэргэтиэххин да сөп буоллаа дии. Араастаан киэргэтэр. Бу заготовкалар буоллаҕына бу маннык эрдэ бэлэмнээн кэбиһэбит. Илдэн кэммэр туох да иэйии киирэ илик буоллаҕына бу манна заготовкалары бэлэмнээн кэбиһэбит. Сэлээпэҕэ, суумкаҕа бары диэммин. Мээнэ олорбот буоллаҕына. Мээнэ олорбоппут. Мээнэ олорорбун олох сөбүлээбэппин. Бу буоллаҕына эмиэ кыл сэлээпэҕэ, суумкаҕа тигэргэ буоллар. Ээ, кырдьыктаҕа. Бу манан эрэбит. Утахтар. Диэн. Сөп. Аны чуумпуга олорботун буолуо. Итиннэ холобура балаҕаннаахпын диэтиҥ. Ити балаҕаҥҥар холобура иистэнэн олороҥҥун күөх экран сонунун нуомаһын син биир араадьыйаны кытта бииргэ буолан истэ олороҕун. Мин балаҕаннаахпын балаҕаҥҥа булана телевизорым суох күөх экраным. Тоҕо диэтэргин мин спокойно олороммун чуумпуга үлэлиирбэһи билэбин. Күөх экран киирдэ даҕаны ньучча туга киирэн хаалар тыына. Сөп, ол иһин лучше радиолаахпын. Бу улууһум радиотын истэбин, тэтимнэри истэбин. Олор кытта доҕордоһобун. Кинилэри кытта доҕордоһон олоробун диэн сонуну новоһантан истэбин. А так телевизор олох даже чаһыы да киллэрбэппин. Чаһыыта суох олоробун. Халындар, сахалыы халындаардаахпын. Чаһыны наадыйдахпын телефоҥҥа көрөппүн сөп. Аны үөрэнээччилэрим эмиэ кэлэн бараннар тоҕо телевизор суоҕа, ол сериал кэлиэхтээх, бу сериал кэлиэхтээх дииллэр. Аны мин этэбин, манна ньучча буолбатах, манна саха тыына диибин. Ол иһин онон туохтан оо дьэ бириэмэбит хас буолла, хас буолла диэн чаһы көрдүүллэр. Бириэмэни көрүмэн диибин, эһи бүтэрэргитин бүтэрэн баран бараарын диибин. Аны туран бу сүрүһүтэрдьи бу суолу-ииһи олох атын дии бу. Бу буоллаан оттон били салгын куппут. Э буор куппут. Саахымат. Бу маннык бу саахымат дии. Буор куттан Олох уратытык көстөр дьи. Аны туран бу хатылаах дьи бу маны онтон Бу хатыытынан кини эмтиир буоллаа. Эмтиир, аха, игла, ничего таха иглотерапия. А, иглотерапия диye. Мин бу улахан сөрүөбэр кыракый сиэнэ постоянно тахсан күөлэһэйэр аҕай. Олох сөбүлээн сытар. Ити билиҥҥи аныйыга WhatsApp статуһугар ийэн сразу туохтаан ыыттахпына наһаа сөбүлгүлэр аалбат буолла. Специально туоҕун этин сиэнин чэбдигирдэр, наадыйар эбит оказывается. Туохтуур, араастаан тылланыыр, аалынаар диэби курдук. Ама туран бу олох интириэһинэй эми туох тэриллэ сытарый бу? А, бу былаана олох бэйэм айдым диэххэ. Били юбилейдарга элбэх киһи көрбүтэ буолуо дии. Маннык маска эриллибит туоҕу быанан күрэхтэһии ыыталлар дии. Утарыта тута. Ол оннук оҥордум бу. Бу специально бу олоҥхо дьиэбэр туох оонньуурдарыгар, сахалыы оонньуурдарыгар эбии оонньуур буоллун диэммин бу кинилэргэ анаан оҥордум. Икки өттүттэн устаты тардан Тардан баран куоталаһаллар. Ким урут тиийбит бу чуорааҥҥа. Маннык сахалыы тыынна. Онтон бу олоҕун аргыһа оҥорорду бу дэйбиирдэрин ити уктары. Аха, бу олоҕун аргыһа Прокопий Николаевич оҥорор. Бу тутааҕа булаан ханнык да краска иһин буолбата. Бу туос боруотунан краскалыыр. Туоһу боруолатар. Хайыр бэйэтэ. Эми бэйэтэ биир туһунан дьоҕурдаах. Атын мен хапырыыспын оҥоро сатыыр. Туохпун. Оннооҕор бу кыра киэркэ сибэккилэр. Аха. Заколкалар эбит. Аха, бу заколка. Маннык анньынан кэбиһэр. Буоллаана сумкаҕа иилэн кэбиһэр гына. Маннык иилиниэххэ сөп. Брошка дэнэр сахалыы. Аан бастаан мин 2008 сыллаахха атын били хамааттаах кийиит буолан кэлэн бараммын аан бастаан палочканан били сөрүөнүн билбэт этим. Аны палочканан өрөммүн бу бастакы үлэм бу сытар. Били ньуччалыы дьэ бу. Тугунан күрүчүөҕүнэн эрийэммин оҥорбутум. Бу убаһалаах, сылгылаах буолан баран бу бачча элбэҕи ханна барыахпыный диэн темаҕа маннык оҥорон туохтары тибитиэйкэлэри, һэлээппэлэри баайталаан дьоҥҥо биэртэлээбитим. Онтон билигин номнуо мин итинниккэ билигин киирэр санаам суох. Уже төрүт испэр төрүт төрүттэрим истэригэр киирэн хааллым. Хайдах итини оҥорорбун уже соччото суох курдук. Аны туран, мээнэ олоруохтааҕар диэбиккэ диэри, эн ыллыыгын буолуо, ыллыыгын. Аттан мээнэ олоруохтаан ыллыыбын, мээнэ олоруохтааҕар үҥкүү тэрийбитим, Айыы Хотун диэн үҥкүү, былырыын үҥкүүлээх проекка баччаларга ровно киирэммит дьэ Урай айхал баҕана ыламмыт финалга киирэн баран туораабыппыт диэххэ икки икки тууру үҥкүүлээбит. Сөп дьэрэ бу олус үчүгэй үлэлэри көрдүбүт, икки ымсыырыах курдук, онон чэ бу кэрэ аҥардарга эн сүбэн. Кэрэ аҥардарга диэ. Кэрэ аҥардарга оттон бу саамай бириэмэҕитин туһалаахтык атаарын, сыал-сорук туруорунан, бу бэйэбит сахалыы ииспитин-күүспүтүн өрө туттан, эр дьоннорбутун харыстаан, олоро сирдэриттэн саахымат да тигиитэ буоллун, кинилэргэ анаан хайаан даҕаны сөрүө олбох наада диэммин этэбин. Онтон бу кэлбит бырааһынньыктарынан сомоҕолоһуу. Биһиги үлэбит бу Дьөһөгөй ситимэ сомоҕолоһон үлэлээбит үлэбит буоллаа дии. Онон сомоҕолоһуу күнүнэн бу Дьөһөгөй ситимнэрбин, бу Олоҥхо дьиэтин үлэһиттэрин өйөөбүттэригэр, бэйэлэрин дьиэлэрин-уоттарын туран биэрэн бу үөрдээбиппэх киһини үөрэттэрбиттэригэр барҕа махталбын тиэрдэбин. Уонна барыгытыгар бырааһынньыгынан итии истиҥ эҕэрдэ.